Tere ka minu poolt, minu nimi on Danilo. Ma olen pärit Brasiiliast, kuid viimased 2,5 aastat olen töötanud Seedcare Instituudis Šveitsis ja sellest ma nüüd täna lähemalt räägingi. Kõigepealt annan ülevaate ja kokkuvõtte sellest, mida juba on mainitud. Küll aga võib öelda, et on palju räägitud seenete puhtimisest, aga see ei ole ainuke, mida me teeme. Me tegeleme fungitsiididega, insektitsiididega ja abiootilise stressiravimise vahenditega. Nii siis on meil ka teised tegevusvaldkonnad. Me ei tegele ainult toodet müügiga, vaid ka rakendusega ning lisateenustega. Toodetest olete juba kuulnud, meil on Vibrance, meil on Maxim tooteperekond ja planeerime tuua siis varsti uusi tooteid. Rakendus on siis toodete omavahel kombineerimine ja peale kandmine. See sisaldab seda, milliseid seadmeid kasutada ja nii edasi, retseptid ja viimaks teenused, siis koolitused ja muu taaline. Kuidas me aga seda kõike teeme? Meil on selline võrgustik, mis hõlmab erinevaid seenete puhtimise instituudi partnereid. Me tegeleme terve protsessiga, nii toodete väljaarendamisega kui lõpuks nende seemnetele kandmiseni. Samuti toetame oma kliente kõikides nendes 14 piirkonnas üle maailma. Ja miks meil nii palju kontoreid on vaja, on sellepärast, et olenevalt piirkonnast on vajadused erinevad. Näiteks USA's on palju suurtootjaid, kasvatatakse maisi kümnetes ridades, aga Kagu-Aasias toimub külvamine käsitsi ja ka saagikoristus käsitsi ning kasvatatakse eelkõige riisi. Nii siis on nende vajadused ka toeosas erinevad, rääkimata toodetest. Meil on 6 erinevat osakonda. Esiteks siis retsepti välja arendamine. Segame kokku erinevaid toimeaineid ja töötame välja siis lõptooteid. Teiseks rakendused, kvaliteedi hindamine, inseneri poolne tugi. Kolmandaks järelevalve, loodust säästev kasutamine ning kasutajate kaitse. Järgmiseks koolituste osakond. Viiendaks seemnete ohutus, ehk siis, et seemned oleksid igatpidi kaitstud ja viimaks turunduse osakond. Aga räägin igast osakonnast nüüd täpsemalt. Retsept tähendab meie jaoks seda sama nagu kõigi inimeste jaoks. Kui me oleme kodus, meil on ju nimekiri toiduainetest, mida on vaja, nimekiri seadmetest, mida on vaja ning tegevused, mida on siis vaja teha. Meie puhul on see suhteliselt sarnane, meil on fungitsiidid, pestitsiidid ja muud tooted. Samuti võime me lisada erinevaid pulbreid, bioloogilisi toimeaineid ja me peame need kõik kokku siis segama ja seda tehaksegi selles osakonnas. Kombineeritakse erinevaid toimeaineid. See toimub kõik laboratooriumis. Kui laboris saavutatakse head tulemused, siis läheme alles kliendi juurde ja testime toodet seal.
Labor on küll hea koht, kus testimist alustada, aga see kindlasti ei ole 100% samade tulemustega kui tegelikes olukordades testimine. Mina isiklikult töötan siis rakenduse vallas ja see tähendab siis seda, et viime läbi testimisi ja töötame välja protsesse, et kuidas toodet seemnetele kanda, kas lihtsalt valada peale ja segada neid või kasutada süstalt või mõnesid keerukamaid seadmeid. Samuti on meil teised tegevused, mõned regulatiivtegevused, tegeleme ka tolmuga ning väga oluline on värv. Põllumajandustootjad tahavad, et seemned näeksid ilusad välja, sest et ilusaid seemneid seostatakse heade tulemustega. Inseneri tugi ei tähenda seda, et Syngenta toodaks seadmeid iseenesest, aga tehnilise poole pealt aitame oma klientidel valida parimaid seadmeid ning vajadusel ka korraldada nende hooldust. Järelvalve tähendab nüüd seda, et meil on ju erinevad osapooled, kes tegelevad toodete kasutamisega ja järelevalve tähendabki seda, et me jälgime iga osapoolt, mis tegeleb toote kasutamisega ja veendume, et kõik protsessid toimuksid ohutult. Koolitus toimub selliselt, et me isiklikult koolitame välja oma kliente, kasutades kõiki neid välja töötatud süsteeme ja juhendeid. Koolitused toimuvad nii klientide juures koha peal kui ka meie keskustes. Samuti tutvustame ametivõimudele ja regulatiivorganisatsioonidele seda, mida me teeme, kuidas me teeme ja kuidas see toetab põllumajandust. Järgmiseks seemnete ohutus. See on seotud protsessidega, mida kasutatakse, näiteks mehaaniliste vigastuste vältimine, aga kindlasti ka retseptid ise. Ja viimaks turundus. Meil ei oleks mõtet seda kõike teha, kui me ei suudaks oma tooteid müüa. Seepärast kasutame erinevaid viise tutvustada oma tooteid, rõhutada ja välja tuua nende positiivseid omadusi. Ja kui näiteks lähete pärast meie esitluslaua juurde, siis on seal väga palju huvitavaid visuaalseid ja digitaalseid abivahendeid, mis näitavad teile, millised on siis Vibrance ja üldiselt Syngenta toodete eelised. Ja viimaks, kes on siis meie kliendid? Kliente võib jaotada kolme erinevasse kategooriasse. Kõigepealt sellised ülemaailmsed seemnefirmad, näiteks Corteva, Bayer, KVS, isegi Syngenta Seeds. Meie tegutseme seemnete puhtimisega, nii et Syngenta Seeds oleks siis ka meie klient. Järgmiseks on meil kohalikud seemne ettevõtted Baltikumis ja teistes riikides ning viimaks meie kolmas kliendigrupp on siis põllumajandustootjad ise või siis põllumehed, kõik, kes kasutavad neid seemneid, kas neid ise töötlevad või juba valmis seemneid kasutavad. Ja näitan teile ka väikest videot selle kohta, milline on siis meie võrgustik. Seeds are the essence of life. Seemned on elualus.
Mõnikord tuleb astuda samm tagasi ja hinnata nende võimu. Toit meie laual, energia meie kehades, algab kõik millestki nii väikesest. Ja see ongi see, mis meid edasi viib. Tahame, et iga seeme kasvaks korralikuks taimeks. Sellepärast töötamegi koos selle nimel, et seemnetele parim elu algus anda. Töötame välja erinevaid retsepte, testime oma tooteid kõige kõrgema kvaliteedi osas ja töötame välja seemne kaitsevahendeid erinevate patogeende vastu. What makes us special is our passion. Meid teeb teistest erinevaks see, et me oleme kirglikud oma töö suhtes. Me kasutame kõige moodsamaid seadmeid ning uuendame pidevalt. Me jagame teadmisi oma vahel ja oleme orienteeritud sellele, et iga seeme loeb. Me töötame koos oma klientidega, me suuname oma teenused oma klientidele, kasutades koolitusi ja meie eesmärk on tulla vastu klientide soovidele ning vajadustele. Vaatame tuleviku suunas ja töötame välja tooteid, mis muudavad põllumajandust. Tooted, mis on mõeldud nii tänasesse kui homsesse. Tooted, mis kaasavad endas kõige uusimaid innovatsioone. Going beyond seed protection. Meie töö on midagi enamat kui lihtsalt seemnete puhtimine. So you might have recognized the feel of the actors in the video. Võib-olla tundsite mõne inimese ära sealt videost, aga minu meelest on see väga tore video, sest see toob kokku kõik need teenused, mida me pakume oma klientidele. Ja kokkuvõtteks tahaksin jagada ühte tsitaati sellelt mehelt. Kas te teate, kes ta on? No, ta on Walt Disney. Ja kui keegi üldse mõistab kliendi kogemust, siis on kindlasti tema. Disney on öelnud nii, tehke seda, mis te teete, nii hästi, et seda tahetakse veel näha ja jagada ka sõpradega. Nii siis tahame, et iga aasta teie kogemus paraneks ja te jagaksite oma kogemusi ka tuttavatega. Aitäh!